Mising réngam. Nolu appíngé asala dupé, odokké noluk ayang kokki ngosin asala dung. Ngolu silo, ngolukké Rayang abung émnam ko dung, Rayang ané. Odopé gídak, odokké guys, nolum tani tangko ríksuboyé, édé tani dong supak amin nolu bipoma, odokké nolu last dopé kala dutok. Odokké guys, ngolu édílo séko séko gídak je édém ngo léngkan biyé, katok. Nok amin okkom tal sutokai? Monalisa Doley. Nokké amin? Shilpa Pegu. Bí ngokké sé bí, ngokké mamo lok ommo. Odokké sé bí ngok bai lok ommo. Odokké aru lamkulo sin ngokké partner gumín dak. So léngkan biyé. Odokké ngolu silo sékom ríksukol gídak ji, édé tani dé airupé nitom mojodak. Aru bangsi mujodak, odokké dumdum sin manjodak. Bí agot do ngolu, ngo gumrak sodagai, agot do, odokké bí odo ngolu bangsi mutbi dakgai, nitom mobi dakgai, dumdum manbi dakgai. Édé tani dém silo ríksukol gídak. Séko ji, nolu last dopé kala dutok. Odokké guys, bí potar ledung émdak, émpila potar olopé mala gídak. Odokké gípé mada, ajok moteng gamdak. Kala dutok. Guys, kotia paripom dubong. Amda lekanye bo, al gíngap dubo supak. Guys, ngolu Rayang ané gípuye bong. Rayang ané gíko dak bong ngolu. Guys, silo aro airupé doni dak, émpila sati bomna gídak. Oi, sora. Rayang ané location. Odokké ríksuboyé bo, tani dé gído bo. Ngolu potar lo dung. Ngolu kumko kabek dupé monam ko. Olo dungai. Odokké ané ruiso gok líktak. Ané ruiso. Émpé luposi émna. Guys, ulo gído bo, ajari ko kabegé dupé nolu. Odokké guys, supak kaiyé bí ngolukké gípí dubo, bím tau kulai, aidune aimane. Odokké bokko mila dungan, édém bulum tauye, nolu kala dutok. Odokké kato, kaiyé bí. Édé, kaiyé. Aila dunge odokké no? Aila dung, ngo sanga dung, olap ngo hupak ladung. Odokké potar sokko mil dungan? Ngo supak potar so hupak kotiangém paritakbo, émpila kotia raki tela gorom raki la dubon na. Goru gal pila supak dungkubon na démpéna. Odokké amda lekanar madai? Amda lekan mada, hupak kotia dém parila goru kiri dém goru menje adani la émpé raki la dubon na, ké goru dém si raki sutela. Odokké kaiyé bí aipé dumdum manjodak ngosin kindak baru. Kaiyé kala dilo ngosin songketak. Émpila nitom mojodak, dumdum manjodak. Odokké bangsém sin mujodak. Édém aiyé pé kindak, kaiyé bokko komidak ji. Odokké guys, kaiyé métun hodiya lokké buruli lopé kabek kangkindak. Odok appíng tani kangkindak. Odokké séko séko kangkin maji, séko séko kangku maji, édém ngom comment box do comment bilang. Kaiyé bí Jonai. Kaiyé kangki ang lusutokai nokolokkan. Ngo kumríksudung takam Mising réngamém. Ngo Jonai Sekai dolu sokké. Ngok aminém Tadok Patir émtak. Ngo agot do Jonai Kisti dol dém mane murkong selak Jonai Kisti dol dém ngo gígobo dungai. Delhi, Kolkata, Manipur, appíng all everything ém gígoboto. Supak ngo okko thai dé sin ngokké okko odé sin interest kakumala aru plus ngo agot olo ager gerdungai mane Sibsagar olo. Sibsagar, Joysagar okka lo ngo émpé ajarin sakori okko sin bahi munna émpé okka ingko ika dé sin ngajo ko ngaso dé ala ngo dé hin mapak gela ngo bahi set kiri dé mane airupé tatporo pé réngam mém munna né bahi dé hin ole ngo ketpu tapu dé hin dupakka. Émpila aipé mutbi manggom aipé tatporo pé ngok mélík sukampé mutbi, nolum mélík sukampé mutbi lamanggom, appíng main subilangka émna ngo sé channel sokki kumrík. Bangsi munnam kajok tatkélai baru appíngé, hei. Kunjoda tatpodag. Aro lékoda muluk. Odokké aro lékoda muye polang kayé. Édé muluk nolu okodém lagidagji ngodém mudbiyé, régam kapé lagidagji, nok channel sém gíal kané kídídé sin aipé kapopé lagidag, tatpopé lagidag émna médu nang asin sé. Odokké ngo mudbiyé supak agotké jitu, sopan sula sodaggom, rompan sula romdaggom, aino ribupé marík sul malangko émnam dém. Odokké guys, supak nitom ajjong momoyé kayémé, tatpolai. Kayéngké nitom monamém sé bulu kayém dak kato, appíngé kangkolo gídung, kayém nitom moyém na. Aduh. Ajjon kokang sin gídung. Odokké ngo tu démpé tatlílai dubong longko kolokké. Kayém. Arunachal mésukang, patal duné métékang, ngokké ménam koné ngo bí akadan gélé tétkang. Mébom sula ménam oi bí akadan gélé tétkang, akadan gélé tétkang. Oi asia juli, lamba bala garyot garmada, garyot garmada. Sia juli lamba bala garyot garmada, garyot garmada. Ngokké ménam koné ngo bí baryot barmada, baryot barmada. Arunachal mésukang patal duné min métékang. Ngokké ménam koné ngo bí akadan géla mététkang. Iya. Sékolu dang bogoli dam adin domang namodém. Sékolu dang bogoli dam adin domang namodém. Sékolu dang sisan kongom yamné lamang namodém. Arunachal mésukang patal duné min métékang. Ngokké ménam koné ngo bí min akadan géla mététkang. Iya. Ba, kayé botok kudu koi mojol dunei. Odokké ngokké aru ngok ajonko momo takai Nasan Baik émnam dém kintu release mata baru. Nasan Baik dé mane supak agot do ngolu YouTube lo hémípé bika. Nasan Baik dé sin boriya la dung Rajpal sir bí moinnam mopénammé. Bí kintu édém sin motak émpigela Rajpal sir ké bí sin molama supak mokumada. Mane bí oini tom dém na. Émpil ngo édé Nasan Baik dém ajoko réngamém nok channel sokki ngo léngkan biyen na. Uya ngonyi mamuni suna mo se mo tengi do dupakane. Ngonyi mamuni suna mo se mo tengi do dupakane. Ayang bimun suna mo de bitengi do dupakane. Ai nano amil gígel gí aye kupé ojingko dembo bomna. Ai nango sékom kangkol gíye kun ngo Nasan Baik dubomna. Sékom dugo bomye kun ngo lamkut pakong mogela. Iya. Obonori suliyo do kesung marbut sudu bone. Obonori suliyo do kesung marbut sudu bone. Nok lagang ko ngo bí yaka yakal gidu bone. Ai nano amil gígel gí aye kupé ojingko dembo bomna. Ai nango sékom kangkol gíye kun ngo Nasan Baik dubomna. Sékom dugo bomye kun ngo lamkut pakong mogela. Iya. Édé na. Ba. Kayang édé motak bone. Édé momada. Odokké ngo kintu amé recording pékam na, okkai dém ngok jitu lalen nam dém, séko ludang Bogoli dé adin domang émnam dém, ngo pagor purnom nolum mobimada, séko ludang Bogoli dé adin domang émna. Séko ludang Bogoli mé adin domang émna. Séko ludang sisan kongom yamné lamang émna. Gípé émna kamilo supak sin ngo laladaku. Auma pigém na kumsungam ém samna. Édé ngo léngkan bidung kintu édé oini tom dé mane ngo bonaiye. Émpila supak édém ngo purno nolum ajoko supak tune dém igela ngo oino pé mobito bonna. Odokké kayang édém moin édém. Édém ngo supak January araso édém ngo mane dokinolokké ekjon ko lulung édém ngo bím bigelam ngo mako ludak oinu kuri ludung ngo agi mosutoka émna na ngo oin ako supak. Émpé government dé rakila moi je mana dul malingo sésin ajok tanying gamna dung. Odokké ngo ali sémsin bonaiyeku. Tatpola dung baru to bidak gomsin. Odokké supak ngo plus ketpu tapu démsin mulla dudak. Émpé kokang keris, kokang keris ola dulo goru raki mana émpé dumandok bonna. Édé bona. Odokké kayang ngok channel sok agom ko ajoko lubitok, mane like comment. Sé channel so like, comment, share pénam dém appíng mitpan siyoka. Ngolu sé channel sé ngoluk Mising omma ko je sémpé je lendung ngoluk YouTuber kuri sé jitu YouTube kuri sé je ngoluk kinmané monbané tani kuri sém je bulu gílang gílang kul léngkan nungku ngok komidang. Ami ké yerung abor tani kuri dé supak ané abu ko siye gomsin ngo kapi pénam man, érém bulum léngkanda, no ngoluk tani kuri sé, aíké taniyém aíké kangkin sumang kolok, aíké kinyan tani kuri dém, kaik bolanggela, kinman tani dém talé pé masalík pé émna matak. Kinné tani kuri dém magela, ngolu ajari koi supak kinna dungai, ngolu hin supak luptol dungkubo, supak buluk koki sé YouTube channel kuri soki ngolu aipé. Bulum aya bilangka, buluk channel kuri sém séko séko kala duji, comment, subscribe, appí dém bibilangka émna ngo kumpasu. Ajon arum kuri jen. Ngoluk Mising réngam mírro émdubon. Odokké kaiyé bí, odokké lokpé silo adai poyebo. Aru lékoném ríksulangkupé kaiyé ma. Ei kaiyé. Odokké Olumamé channel dém appíngé kabilang, aya bilang, odokké nolu aya mamla sékun aya biyan, raijé kabilang, odokké nolu jodi kai pemlo ngo jate agollo gílab lage, édé bona, odokké raij. Siloké video dé ségong abai, okkom né lebo nei, supak lupénam dé kamangé ibo, odokké subscribe button dém dobayo bilang, odokké like comment na bibilabong. Odokké kapi kaji, kapi daggaji, kayé ké nitom monam, bahi munnam. Édé bulu kapi daggaji, comment box do comment bilang. Odokké kayé. Bye bye. Bye bye. Réngam, réngam. Odokké gíduku homoido anédo kokajung ursula dungai, odo ursul dungkodo kokang kílídém gogang gela ngosin ajjoko somanto. Odokké guys, nolu kapé video sém katon, édém comment box do comment bilang, odokké like, comment, share and subscribe namdém nolu mitpan mapé. Bye bye guys.